Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Нӕ республикӕйы нысангонд цӕуы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Афтӕ ма нӕ паддзахады Хъахъхъӕнынады министрадыл 30 азы сӕххӕсты бон дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм стыр кадыл нымад цыд ӕфсады службӕ кӕнын. Афтӕ у ныр дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ирон адӕм фӕстӕ никуы фӕлӕууыдысты. Ныр дӕр сӕдӕгай ирон лӕппутӕ сӕхи хъӕбатырӕй ӕвдисынц сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ афтӕмӕй хъахъхъӕнынц нӕ республикӕйы сомбоны сабырад. Президент Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын дӕуӕн ӕмӕ ма Уӕрӕсейы ӕппӕт бирӕнацион адӕмӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын у арфӕйаг хӕс ӕмӕ ма алы ӕмбӕстаджы кадджын хӕс дӕр. Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр сӕрыстыр сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъайтардзинад ӕмӕ лӕгдзинадӕй. Уыдон кӕддӕриддӕр удуӕлдай тохы руаджы знагӕй сӕрибар кодтой нӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Рагон ӕфсӕддон хӕлардзинад абон дарддӕр кӕны. Уӕрӕсейаг ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг хӕстонтӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм тох кӕнынц Донбассы зӕххыл сабырдзинады тыххӕй, дзырдӕуы арфӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕраппонд сӕ сӕртӕ нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, афтӕ ма ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зынгхуыст хъайтарты номыл мемориалон комплексы раз. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмы бӕрӕгбон Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон банысан кодтой Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕфсӕддонтӕн, хӕстонтӕн, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн кӕдфӕнды дӕр стыр аргъ кодтой не хсӕнады. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонӕн сӕрмагонд нысаниуӕг ис нӕ адӕмы хсӕн. Зынгхуыст Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном ссардтой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕварады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыдон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалон комплексы размӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинад ӕмӕ се фсӕддон хӕст ӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй дарынц. Сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕххыл цӕрыны бар. Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад хъахъхъӕнгӕйӕ махӕн балӕвар кодтой сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад. Хъайтарты хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты номыл фӕндзӕм скъолайы уӕлмӕрды мемориалон цырты размӕ дӕр сӕвӕрдтой дидинтӕ. Гобозтагуындӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕфсӕддонтӕ, ветерантӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Зынаргъ ӕфсӕддонтӕ, ветерантӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ! Арфӕ уын кӕнын Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 30 азы сӕххӕсты сӕраппонд. Райгуырӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕнын уыд ӕмӕ уыдзӕн бӕстӕйы алы ӕмбӕстаджы хӕс дӕр. Йӕ зӕхмӕ уарзондзинад, паддзахады историйӕн кад кӕнын, алыхатт дӕр уыдзысты нӕ адӕмы ӕнӕбаивгӕ ӕмӕ монон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Ирыстон сӕрыстыр у йӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион ӕмӕ ӕнувыд фырттӕй, кӕцытӕ сӕ ӕрдзон хъӕбатырдзинадӕй кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдтой сӕ сӕрибардзинад ӕмӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ уӕ ӕфсӕддон архайды та егъау ӕнтыстытӕ. 30 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрад, уӕд республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд министрады сырӕзт. Уӕдӕй нырмӕ йе фсӕддонтӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕ. 30 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад. Ӕппӕт ацы азты хӕстон уавӕрты республикӕйы гарзджын тыхтӕн ӕнтыст канд ӕддагон провокацитӕн ныхкъуырд дӕттын нӕ, фӕлӕ ма хъахъхъӕнынады министрады райрӕзты ахсджиаг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын дӕр. Первыми подразделениями, которые были созданы в структуре вооруженных сил, это был артиллерийский дивизион, который существовал и до образования Министерства обороны. Он находился в районе населенного пункта Галванта. Цхинвальского района, и рота специального назначения, которая в дальнейшем была преобразована в мотострелковый батальон. Хъахъхъӕнынады министрад саразын ӕрдомдта сӕвзӕргӕ уӕззау уавӕры блокадӕйы уӕвӕг Цхинвал ӕмӕ республикӕйы хъӕуты бархионты къордтӕ хъӕбатырӕй куы хъахъхъӕдтой, уӕд. Уӕды рӕстӕджы нӕ адӕмы хъысмӕт бирӕбӕрцӕй баст уыд ног саразгӕ министрады ӕнтыстджын архайдимӕ. Министерство обороны, конечно, развивалось. Были созданы подразделения обеспечения, это управление, это взвод связи, разведывательное подразделение, инженерно-саперное подразделение. То есть в начале и середине 90-х годов министерство развивалось и стремилось к выполнению всех поставленных задач. Хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконд активон хайад истой 2004-ӕм 2007 азты гуырдзиаг хӕстон агрессийы ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар, цӕттӕ уыдысты сӕрибардзинады сӕрыл сӕ уд рауӕлдай кӕнынмӕ. Бирӕ ӕфсӕддонтӕ, сержанттӕ, офицертӕ сӕхи нывондӕн ӕрхастой фидӕны фӕлтӕрты рухс фидӕны сӕрыл. Сагайдаджы хъӕбатыр лӕппутӕ уыди, фидар лӕппутӕ дзы уыди, кӕдон сӕ хъӕбатырдзинадӕй, сӕ хорздзинадӕй сӕхи фенын кодтой, тӕрсгӕ нӕ кодтой, сӕ хабӕрттӕ арӕзтой. Мӕ Валера та уыди тынг хорз хистӕр мах. Республикӕ Хуссар Ирыстоны иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд ӕддагон хӕстон тӕссагдзинады ныхмӕ лӕууын. Гарзджын тыхтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ лӕууыдысты агрессоры ныхмӕ. Не фсӕддонтӕ куыд Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр, афтӕ ӕвдыстой сӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ: ӕхсар, хъӕбатырдзинад, патриотизм. Дызӕрдыг нӕ кодтой, рӕстдзинад кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, ууыл, ӕмӕ сӕ уырныдта, сӕ къухы хӕдбардзинад кӕй бафтдзӕн, уый. Мӕ 30 леты мидӕг бирӕ ӕнтыстытӕ сарӕзта Министерство обороны, алкӕцы министерство, министртӕ цъусгай-цъусгай алчидӕр ӕй тыхсынӕй-тыхсындӕр кодта. Боны боны онг чидӕриддӕр куыста, фӕкуыста, мӕджы кусы, уыдонӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕлахиз уой, праздникы хорзӕх сӕ уӕд, Министерство обороны ис, уже алыхатт дӕр уже. Ӕфсӕддон дӕлхӕйтты службӕ кӕнынц фӕлтӕрд ӕфсӕддонтӕ, хорз зонынц хӕстон тактикӕ. Республикӕйы гарзджын тыхтӕ размӕ цӕуынц, сӕ бон у хӕстон ӕмӕ ӕндӕр хӕстӕ оперативонӕй скъуыддзаг кӕнын. Профессионалон цӕстӕнгасӕй сӕрмагонд сконд у хорз цӕттӕ. Арӕхсынц ӕхсӕнгӕрзтимӕ архайын, физикон ӕгъдауӕй сты фӕразон ӕмӕ цӕттӕ сты Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад хъахъхъӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Сергей, информацион рауагъд «Абон». Хъахъхъӕнынады министрадыл 30 азы сӕххӕсты цытӕн сӕрмагонд репортаж сарӕзта Хъоцыты Сергей. Уымӕ бакӕсӕн уыдзӕн нӕ абоны эфиры. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны лӕвӕрттӕ райсдзысты Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Лӕвӕрттӕ сын бакодтой Цхинвалы скъола-интернаты коллектив, сфӕлдыстадон коллектив «Звездный юг» ӕмӕ ма амалиуӕггӕнӕг Хуыбецты Родион. Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕй Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы се фсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдон та райсдзысты радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс ӕлхӕд ӕрцыд скъола-интернаты кусджыты коллектив цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрбатымбыл кодта, афтӕ ма сфӕлдыстадон коллектив «Звездный юг»-ы хӕрзаудӕн концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд, уыдонӕй. Ӕппӕт ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты хуссарирыстойнаг лӕппуты къордмӕ. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ласынц хӕрзаудӕн ӕххуыс нӕ хӕстонтӕн. Это желание всего коллектива, это не деньги детей, это личные деньги сотрудников нашего коллектива. Их не так много. Это небольшая, маленькая часть того, что мы можем сделать. Мы купили небольшое количество горного хорошего меда и оставшуюся часть мы пошлем, и они купят сами то, что им нужно. Наши детки написали также письма, вот конвертики, и мы их тоже пошлем. Хочу воспользоваться случаем и поздравить абсолютно всех защитников Отечества в лице тех ребят, которые там воюют, с этим праздником. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонтӕн ныфс у, се мзӕххонтӕ сӕ кӕй хъуыды кӕнынц ӕмӕ сыл кӕй тыхсынц, уый. Хӕстонтӕн ӕмӕ бархионтӕн ацы хъуыддаг стыр ӕххуыс у уӕлахизмӕ хайбавӕрды. Айразмӕ ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ интернаты сывӕллӕттӕм, лӕппутӕ сын фронты ӕртымбыл кодтой, чидӕртӕ сӕ зӕрдӕ сын гыццыл сывӕллӕттӕм барухс кӕной ма сын ардӕм чидӕртӕ ӕрбаластам мӕнӕ, ну базыдта сты фӕстӕмӕ хъуымӕ ссӕуӕм. Мӕнӕн сабрасад кодтой сӕ ахуыргӕнджыты коллектив. Тынг дам нӕ фӕндыди рагӕй лӕппутӕм мах дӕр ххуыс арвитын. Ӕмӕ сын ӕй мӕнӕ Олошчестам шедарта болхаттой. Масашарам бун бира мана яухан бун мархотто. Лӕппутӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уыдонӕн иудадзыг бастдзинад ис хӕстонтимӕ ӕмӕ йӕ зонынц, цӕуыл тыхсынц, уый. Хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕй дарддӕр ма уыдон балхӕндзысты техникон ифтонгад дӕр. Фӕрӕзтӕ сӕ къухтӕй исудун ӕрмӕ хъуамӕ райсӕм военный инвентар. Ӕмӕ хъуамӕ ныххӕццӕ кӕнӕм передовоймӕ лӕппутӕн. Ӕппынджухыл станцийазыл семӕ ӕмӕ цасдӕриддӕг мӕнӕ хъуыдыйы сӕ бафарстам ӕмӕ цынӕй мӕнӕ ныххӕццӕ кӕнджыстӕм бынатмӕ. Алы хатт дӕр Ирыстоны адӕм фарсмӕ стӕм, бахатыннӕм байдонч. Алы хатт дӕр мӕнӕ бон сумахӕн дӕр хӕви хос кӕнӕм. Ма сын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр иуылдӕр. Абон стыр бӕрӕгбон у, мӕ иуылдӕр фӕдзӕхстат чидӕриддӕр передовойысмӕ асы хӕст тагъд фӕуа, ма Ирыстоны сӕмбӕлы уыдон дӕр йомсыг сӕраттат. Хӕрзаудӕны ӕххуыс хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн ӕрвыст цӕуы сӕрмагонд операцийы райдианӕй фӕстӕмӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр активонӕй хайад исынц гуманитарон ӕххуыс тымбыл кӕныны хъуыддаджы. Хуыбежты Радик кӕсы абоны бон балӕггад кодта. Мӕнӕ Иры махамӕ ныччан фалийӕ ис гыццылын здоровьемӕ проблематӕ ис, мӕ оборудование райста военный инвентар. Кӕм холше дӕр ис, мадам нын ӕй фӕхӕццӕ кӕ передовоймӕ. Так что уымӕн дӕр стыр бузныг. Хӕрзаудӕны ӕххуыс цы лӕппутӕ ласынц, уыдонмӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын ацы лӕвӕрттӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын баххуыс кодтой парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан, уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг Хетӕгкаты Нугзар. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ телеуынынады ӕрвылкъуырион алӕвӕрд прямой эфиры радон уазӕг уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Телекӕсджытӕн та фадат уыд сӕ цымыдисгӕнӕг фарстатӕ йӕм раттын. Уый ма радзырдта йӕ разылӕууӕг сӕйраг хӕстыл. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дысон изӕр комкоммӕ эфиры радзырдта дӕлбаруӕвӕг куыстуат цы куыстытӕ бакодта ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндтыл. Афтӕ ма дзуаппытӕ радта районы цӕрджыты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Районы сӕргълӕууӕг радзырдта, кӕй сын бантыст бирӕ хъӕуты доны проблемӕ аиуварс кӕнын. Гӕбӕраты хъӕу. Уым дӕр афтӕ донджын нал и. Шостӕрмӕ адӕм, адӕмимӕ ӕмбӕлгӕ, уыдон дӕр афтӕ. Мӕнӕ дам нӕ уавӕр афтӕ у, афтӕ у, мӕ уыдзӕн исты источник. Мӕ кӕдӕмдӕр фӕсыдыстӕм хъӕдмӕ. Федтам ӕй, хъӕуы хойын нӕ басуры джени, уый хой нӕ хъӕуы хой нын джени сосыду. Нӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕр исаразӕм. Хорошо, мӕ сыдӕриддӕр цы хъуыди, мӕныл басчуди районыл уыдон сын иуылдӕр рахицӕн кодтам, мӕ цӕм ӕрсыди уыдонмӕ дӕр дон. Афтӕ ма Дудуты хъӕу дӕр. Дудуты, значит, сӕ ныхас уыд афтӕ, куы ӕрбасыдысты 30 лет там, обращаться кӕнӕм, фӕлӕ сын ничи рауадис. Мӕ сын мӕнӕй нозтчыбыр рӕстӕгмӕ загътам, шасу 2 километр источник куыд у, дзӕбӕх дон у, нормально. Асыдыстӕм, нӕхуыдтӕг та адӕмимӕ федтам, йӕ источникмӕ цыдыстӕм. Мӕ та сын ӕй сарӕзтам, уыдонӕн дӕр куыд загътам, афтӕ. Ерын бикъары аса сарӕзтам дыууӕ доны хӕтӕл, кӕсытӕ сты 2 400 сӕ протяженность. Фӕлӕ та нӕм нӕуӕгӕй сылгоймаг ӕрбахатыди мидӕгдӕр. Ноджы мидӕгдӕр тӕхӕзармасты, мадам нын 400 метр. Мӕн ez oft мадам нын хиол az кӕнич, мадам нын обещать кӕн чушустер офт. Собещат кодтой. Мадам уый мӕ поздравлять кӕнын дундын ужевджини. Ну шо дай могу ма код къума фӕсӕ. Бӕззаты Инал банысан кодта, ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Проблема зайваттар хъӕуты. Уымӕ мӕ иу хъӕумӕ куы рбазайы сельсоветтӕ иу хъӕумӕ, уӕд иннӕ хъӕу уӕддӕр зайдӕй. Сразу алы сельсоветыл наххӕссыстӕ, фӕлӕ алы сельский администрация дӕр спостараться кӕнджыстӕм, сӕмӕджы иу хъӕумӕ башӕуы хотя бы дон. Уымӕй уӕлдай ма районы дыууӕ хъӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн бирӕазон проблемӕ. Нӕ районы инвестпрограммӕ бахаудта, значит, Тъбетмӕ Цъунары дон. Ошоз экспертиза шевджин хошау фарше. Мя дом до 25 года дом у сразу фала до 25 на фала экспертиза шос хошо 23 вада фида четвертый вже на бун урдума. Маса куст бойдауи кӕнын. Районы цӕрджытӕ комкоммӕ эфиры студимӕ дзырдтой алыгъуызон цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй, уыцы нымӕцы хъӕуты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл дӕр. Куаразӕн фӕндаг, кӕс фӕнды хъӕумӕ ма грунтовой фӕндаг, уӕд фӕлтау километры бӕсты саразыстӕм 500 метр. Мӕ иннӕ 500 метр та фидӕнмӕ саразӕм, мӕ 500 метр саразӕм, миту уверенный уыдыстӕм, что ӕмӕ ртӕазы вналын нӕ хъӕуджини, ртӕазы мидӕг жиросхуд нӕ шӕвджини суиас кӕнӕн, икӕм дӕр подсыпка хъӕуа. Содержать кӕнӕ. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны ноджы иу актуалон проблемӕ. Хъӕуты рухсы телтӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры, ӕмӕ цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕ рухсӕй. Районы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы проблемӕмӕ дӕр кӕй хъӕуы ӕмбӕлон хъусдард аздахын. Сестулбота тынг уӕззау уавӕры сты. Исахӕм бынӕттӕ, мӕнӕ Залда сисӕм, Домполит сисӕм, афтӕ дыууӕ рамалды загътон. Хӕуш сельсот бынтон ӕдзӕллаг уавӕры сты, Автарцевы дӕр. Энергосеть еще хоскер. Нормально еще. За ним энергосеть вроде бы хшаудун исенч. За потребление энергии хшаудун исенч. Фала васта мохалша. Одам мохмо брошотсо кани. Мацнем борн. Свохато бовнола невду. Менен то бовнола не. Даже ме фодот коваттар менен борнай шаме стул боссебел. Дменисы хъӕуы цӕрджытӕй иу комкоммӕ эфиры студимӕ фӕдзырдта ахӕм проблемӕимӕ. Зӕгъгӕ, 2 000 азы ныппырх йӕ хӕдзар ӕмӕ йын ныры онг дӕр арӕзт не рцыд. Мӕ низ сарӕзтой, нӕ? Абон куыд уый афтӕ информаци стымбыл кодтам, мӕ тымбыл кӕнӕм абон дӕр, мӕ ӕрвитӕм хицауадмӕ. Сӕмӕй сомбон ма кӕд исты фадаттӕ вӕййы, уӕд фыццаг мӕнӕ хӕссад ӕмӕ сӕ хъуыддаг саразӕм. Моджы ахӕм категори ис? Ис, Сатихъарыджы ис, значит, Дменисы дӕр ис, мӕ хӕссы сылгоймагӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ ис ахӕм адӕмтӕ, мӕ мӕм ӕрбасӕн цалдӕр заявлени сты, фондз заявлени. Кӕстӕн мӕнӕ Ереды фӕзиан сты сӕ хъӕбултӕ кӕмӕн, йӕ сӕрдынбал кӕмӕн, чи кӕмӕн, афтӕ се ввахс адӕмтӕ. Ма абоны онг сты нӕ хъус Кӕронбӕттӕны районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, йӕ хъус фыццаг рад дӕр кӕй аздӕхдзӕн доны, фӕндӕгты ӕмӕ ӕндӕр цардуагон проблемӕтӕм. Коцты Зӕринӕ, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Райсомӕй уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.